Čaute! Hogy vegyél? Kezdődik? Ádáma! Csináljátok, mert megy az idő. Ja. Ott fekszik az úton. Добрый день. Добрый день. Ja môžem to pýtať. Ja sa nemôžem pýtať? Ako ja sa nemôžem pýtať? Kto mi zakáže? Vy mi zakážete sa pýtať? Počkaj. Aha, tu leží kamarátka, zavolačte jej, pomôžte. No tu leží jedna žena a Aký širák máme pekný, môžem požičať? vyzerá veľmi zle. Ďakujem. Cowboy, Volker. Ty si Volker? Nie. A nie si Volker? Aj To on má taký kobu. aj auto a myslím si, že Svieti slnko a jej treba jedať. Visszaelütötték őt. Svieti slnko. Visszaelütötték őt. Klobúk zahodíš svoj, no nevadí. Visszaelütötték. Dáš A ti som pomáhať. Brazílió. Aj za jeden. Nalej mám do kališka. Môžem? De várjál, hát de Čo jej dávate? To je zrkadlo. Ebben nem raktam bele. Hát de ott igen. Ó, csináljátok. Hogy le kell öntözött, leöntöztem. Na, hozzá vizet ott. No to je klobúk. Zapjuk egy kis vizet. Akkor átját. To sa ako mám správne nosiť? Nem tudom. Mladý pán, to sa takto otočí alebo takto? Ako to mám dať? Takto? Dobre. A čo sa stalo? Négyek. Tu sa stalo a tak. Dáte si so mnou, potom vám poviem. Poďte, tuto vám poviem. No počkaj, Čo sa stalo? ako môžeš byť s autom, keď piješ? A prečo by som nemohol? Mi volt az, hogy Lebo mit tam fáj? nemôžeš. A však môžem, nevidíte, prišiel som na aute a pijem. Aha. Nemôžem. Nie. Však dajte si aj vy so mnou a budeme Igen, zabávať de sa. fölötte még el kell szorítani. Gumi izé van itt. A si sa zrazil? Ja som ho nezrazil. Tak a čo sa stalo? A tak neviem, asi som ho zrazil. Te számod, amiről hívsz? Jesszusom. To vie. A tak išiel som na aute a skáčem. Tak som musel. Čo som mal robiť? Do Jarku som mal zbehnúť. Do trávy som sa mal. Do lampy. A ja som na bicykli. No ja som Ágnes a ty... To je... Nyakát, micsoda? Valamivel nyakát. Ja, nyakát, a mi nem? Smedná je. Smedná je, dáme jej napiť. Nie! Smedná je, pozrite. Čo prosím? A berete mi fľašu? No dajte si, ja som vám ponúkal. Ďakujem. Ale nie zobrať. Ne törd el, hát az kell még másnak. To chce... No tak dajte si som mnou. Mit fáj? Ja, čo sa bolí? Rozleje sa, to je drahý nápoj. Nie. Zavriem. Lebo sa rozleje, toho je škoda. To je škoda. Gyere ide. Van valami. Ági, nyakára. Nyakára. Csináljak a nyakával. Stabilizáld. Už sa mi míňa, nech poječím pre druhé. Málo mám. Aj, hoď to, nem tudom mi. Tak mi dajte aspoň euro, nech si kúpim. Nemáte? Felesége, ne vegy ele. Aha, treba, zabehlo jej, napiť jej dám. Mit csináljak én ezzel a kabátom? Tényleg alá. Nem mozgassa a nyakát, mert gerinctörése Ale vy ju čo jej robíte? Však kričí od bolesti. To musíme dať napiť. Dáme jej napiť. Vieš? Akože... Toto. Mondjuk, hogy ezt le van kötözve. Ale širák je dobrý. Širák je dobrý. Toto? Nech sa páči. Zoli, léci. Nézd. Stúpate si po mape. Nebudete potom vidieť, kade máte chodiť. Dobre.